La Luciérnaga, el placer de escuchar la radio. Se lo dije, que gardeazaba. ¿Qué supimos? ¿Y es que usted no sabía? No, es que desde que llegó Pinzoncito, los generales desaparecieron. Hombre, no han Sí, desaparecido. Les bajaron el perfil, señor. Ah, pues imagínese. Pero en cambio aquí sube un perfil. A raíz de la noticia del carro de bomberos, nos escriben diciéndonos, si quiere enterarse de Calima Darién, visite la página www.fogatalago.com. ¿Cómo se llama? www.fogatalago.com. Espere que el frío que hay en